Inilah instalasi mesin Kangen water, instalasi yang sangat sederhana. Ini ruangan Kangen water di rumah saya ya. Ini adalah mesin. Ini merupakan saluran pembuangan Kangen water. Di sini juga ada filter. Saya hanya menggunakan 2 filter saja karena bahan baku yang saya gunakan sudah cukup bagus, jadi saya beli di depot-depot dengan TDS di bawah 100 dan juga pH-nya 7. Di sini juga ada pompa karena mesin Kangen water bersifat pasif ya, atau didorong dengan pompa. Ini pompa. Nah, langsung saja kita praktekkan bagaimana cara menggunakannya. Sudah terhubung langsung dengan listrik. Di sini kita ada tombol power ya. Di sini kita nyalakan juga gadgetnya atau pompa ya. Nah, bagaimana cara menggunakannya? Pertama, posisi ada di beauty water atau pH 6. Kalau dalam motor ini posisi netral. Coba kita jalankan dulu di beauty water. Nah, ini sedang cleanse ya. Karena sebelumnya saya sudah menggunakan Kangen water ini, jadi pas dipakai langsung ada cleaning. Mohon maaf sebelumnya kawan-kawan karena di sini kondisinya sangat berisik ya. Di luar ada sinar. Nah, di sini ada beauty water. Water ini sudah netral. Bila kita ingin membuat beauty water, tinggal dimasuki ke wadahnya saja. Nah, ini contohnya beauty water spray. Bila kita ingin membuat Kangen water, di sini ada pilihan 3 pH. Yang pertama pH 8,5, yang kedua 9, yang ketiga 9,5. Kita langsung pencet aja. Bila kedipan ini sudah berhenti, nah ini sudah jadi Kangen water ya. pH 9,5 saya buat langsung saja. Saya akan tes perbandingan Kangen water bahan baku sebelum jadi Kangen water dan juga setelah Kangen water setelah jadi Kangen water. Nah, ini bahan baku sebelum menjadi Kangen water. Di sini ada tes Kangen waternya. Dari segi pH apakah akan tetap sama ataupun berubah? Nah, di sini untuk tes pH-nya saya punya namanya pH tester atau pH probe. Tes pH langsung saja bahan bakunya berubah. pesanan, ada yang pesan sampai sehari itu 10 sampai
Audio Jungle.